Koya Duzgin baba, Koya Duzgin Xizirê sata tenge. Peki. Kere sima, bütün pîya xo na milet ama xo esto mi, mi xo esto sima. Qusur milet ver wedarê. Her kes koy hatamis kerê. Baba taklamis kerê birayim. Yo, ta çino. Kure ta ta tenge, kure ta ta tenge. Cê domerdî. Cê rame, cê domerdî, cê rame. Bame, ma ke dîye bame. Ma bame, wa milet tenge de, bê domerdîye. Cê bixelesne, la qul qotik wera, wera Muhammed, Duzgin Baba, Xizirê sata tenge. Guna, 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 na çelçikê milet me, qere mesane, mesane. Gina xo melewne, niyaz qizanê xo melewne. Tira to lenê, niyaz qizanê to kenê, îbadetê to kenê. Ma tenya milet qir kena. Qir mekero. Buyerê yanî ma ke koyî ma ya, cîya cîya. Hama dînî şîme. Ma ke yanî xo domonê bî, çê pîyê mi ke koyê bî do. Peydo amey ta. Amey ta zî wota sekiz koy wota. Ha. Birayê mi, na vana na seka nêweşîya virêne vejîye, mi hewnî dî dî. Mi hewn dî ke da nîya, hen nîya dewe ser o pay vinetune. Ser o pay vinetune, mi honde nîya ke honde xo dor vejîye, sare goyna sura. Sare goyna ro dere gina pêro, birayim gina pêro, gina pêro, gina pêro. Vano zing û ting kerkele keno, siqa ze goyna surga. Sare goyna surga. Ez pîya bega zistan o, zistan çikan van Cemal cemê xo ra yandi, Cemal cemê xo ra yandi van. Xo ra yandi hende o çika îşte panc serrê xo. Mesela xo bîyo o to, her keşî kerd quzan. Va kes nêxelişîno. To nî jêr qexa birî bilet bî tolî. Waya dibe zomonê mend, davîste rozê mende, tepîya onca mi hewn dî. Hewn dî mordemê va ke ma zerrê kerdê pak şîrî rosê. Mordemêk va ke çi rosê, va ke yê ez quzij nîyamo. Yê ez quzij nîyamo, va ke çi rosê. Andî ahen mend şî. Ha. Seke bi, seke bi, a, ke qusilê ma qeyîya bena rinde, to nêbeno. Sekena. Ke qusilê ma qeyîya bena rinde, se vana ti. Qusilê milet biqedîyo ke rinde bo. Pîr day va, rayver day ya we, nîyaz qirvan day ya we. Senê kes bike, xo rê qirvanê Heq bikero. Nîyaz ez na çond serrî hermat domon tornê mi de, di tengê mektebî, yî jû hepis de na kamişî. Welatî mi xo na malê xo ser wa qirvanê Heq xêr merî nêbirno. Hona hîrê çor malê mi estê. Payîz o payîz jûyê kan qirvanê Heq, jûyê kan pa xêr merî bire. Jûyê kan xêr merî. Ma miletê bîn birno. Kam hot tona esmî jû qal nêken. Ma wayê tolbî bîme. Na tolbî heta xete, yanî asmanê ucay butu ma destê bî. Çê na axayê mi destê bî. Ha butu ya birayî şî, ya pîyê rayver ca mend, çi bo. Bîyo meymanê Heq ca mend, bira, bira. Ma zerfet kerdê, ma şîr potêne, ma sobiş kerdêne, pîr rayverê ma amêne payîz be payîz. Eve na çawu bo. Ma ya kel ya bizê ma kerde qirva ya kavir. Ma qirvanê Heqî berdêne jê veyvî milet dorme bîyêne top. Hata sewe lete ma îbadet kerdê, berdêne çîkende ma vendêne Heqî. Ma bira, bira, pu, ta, ta, qewil nî, bira, dam, jû çena ma gurî. Seker, ez na halim na, jû veyva min ay kera. Ay kera, nîya, nêwesa, abiya, o key na der. Hani o.